Min атын Айхана фольклорга бастыгы класска үйренеби. Лидия Степановна тухунан кылгастык билихиннере. Лидия Степановна тыгынча 904 жыл олонню хүрбе бирис күнүгөр үйәһә билүү орыйонугар кентик селиенитигер күн серин көрбүтә. Кыра эрдәгеттен ыллырын сөбүлүр эбит ахуахайы инчиреһирген ыһыактарыга ахуахай этеллерин истен сөбүлүэн сүгүрүе үөрене улаппыт ахуахай эте үөреммит. Медсестралар курстарыгар үөренен ологон биохансыл устата үөһә билүү орыйонун харах балыыһатыгар анаабыт. Үгүс культурно-спортивный тэрээһинерге фестивальлерге инники күөтүҥэ сылдьар эбит. Ол курдук велосипедынан Жакускай куоракка тиийэн сылдьыбыт. Дуобакка оонньуур эбит республиканскай күрэххэ кыттан иккис разрядтаммыт сааннан ытар күрэхтэргэ кыттар эбит. Билүүтээги Норуот театрын биир сүрүн артыыската буолар кини Кирилл Никинович Никифоров суруйбут хабыр киирсилээх хабытта берген олоңхо спектакльгар иэхэлимэ куо удаган оруолун толорон республика араас улуустарыгар сэҥээрини ылбыт элбэх күрэхтэр кыайылаахтара эп буолбута. Лидия Степановна бэйэтэ эрэлии берген диэн олоңхо суруйбут эбит. Бу олоңхотунан араас конкурстарга кыттан үрдүктүк биһииреммит. Лидия Степановна 2 тыһынча агыс сыллаахха аан бастаан үөһэ билүү орыйуонун ыһыагар алгысчыт быһыытынан кыттыбыт. Лидия Степановна ахуахайга билүү бөлөх орыйуоннарыгар түһүлгэлэһиригэр бастыгы миэстэни ылаттаабыт. Үөһэ билүү улуун ыһыахтарыгар аан дархан аттара ылбыт. Лидия Степановна Саха Республикатын Доробуя харыстабылын уаннах культуратын туйгуна үөһэ билүү бочуоттаах олохтоого Саха Республикатын бочуоттаах бэтэрээнэ. Лидия Степановна кыыһа Галина Ивановна миигин Ясака үөрэппиттэ. Онон мин эмиэ кинилэр курдук ырыаһыт буолуохпун баҕарабын.